Hi, welcome to my channel, the Machine Learning Engineer. Today in this video we will cover how to do a fine tuning of the model Gemini Pro, one the, the version 1.0, for attacks or text classification, and we will do it in Google Vertex AI 2 So, as usual, I prepare a notebook. Uh, we, uh, in the notebook we will cover the main, well. Uh, description of the data set and a, a test of the inference uh, endpoint uh, that I will create after fine tuning the model and in the UI we will cover the uh, fine tuning itself. So <clears throat> in uh, I I'm assuming that you already had, as, as usual, uh, your Google account created, you had access uh, via API via SDK to the to Vertex AI with the, your service account. Uh, how to do that is already uh, in some videos in uh, previous videos uploaded to the channel, so we will not cover that uh, today. So what we are gonna do is just take a, a model of those available on, on Vertex AI. Today we will use a, a Google model. Uh, in this case, we will use Gemini Pro. Uh, in in another video we will use uh, one of the available son de model garden the t6 the model eh uh, uh, repository where you had not only google models today just uh, using a a a foundation foundational model eh uh, from google in this case again uh, google pro uh, 1.0 So to do that we go to the to language model we are going to train the the model for a, a task a text classification uh, activity uh, we will use a, a dataset that is provided uh, for uh, Google uh, I will show you how to download it and how how we, how you can do once you uh, eh, uh, personalized de the, the, the data set you serve. Uh, it's pretty easy to, to do it. Uh, you had some data you can prepare once uh, very quickly. Uh, it's very simple to do it. And well, again, we will we will do we will go directly to that. And then to do this, essentially, uh, you come to the section in language, uh, to the section tune and distill you's uh, create google cover this in a this is still a preview we will not cover this section now and then you you create and tune a model we will cover today supervised tuning in another video google cover as well reinforce learning for human feedback uh, also in preview is still not com no, not this not complete this still in in kind of the review like the gemini 1.5 uh, pro which is still pending to be released and then i don't want to do this is very specific activities i don't want to cover uh, a video for that uh, To this is not uh, fully fully complete because potentially it can change a lot the same that similarly i see here from uh, last time i make videos for gemini and vertex ai couple, uh, three months ago when just just when uh, gemini was released that many things had changed and then on for these specific topics which are very well I wouldn't say complex, but there are very specific activities. I would prefer to wait a little bit more after we have the final release. So today we see supervised tuning. We, I did some other videos in uh, the, you have it on the channel, how to do a fine tuning also for text summarization, prone instruction, uh, video, uh, yeah, uh, video classification as well. Uh, all of them use LLNs so or video transfer, uh, e video transformer VIT transformers eh uh, also for um, document doc, document classification or the do with uh, public models today we are going to use a commercial one as a foundational one we did it uh, using google colab we did it as well using azure machine learning studio and today we will do this the same is in state with a, with another dataset uh, for um, in in vertex ai you have also multiple examples of how to fine tune a model for uh, using lora and qlora uh, uh, with models like llama 2 mistral 7b lma 3 8b you use uh, um, a cot dataset and then here you will see in the other models you have to code Uh, well, it's, it's not very long, uh, but the, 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 we need to prepare the data set, we need to prepare the trainer, and well, uh, later also a place uh, where to log all the activity. Here is everything, they do everything for you. It's quite easy to prepare this. You don't need to, it's, uh, you can basically work, uh, especially for, uh, for these models, for the Google models. It's just some clicks. and uh, everything is uh, managed by by Google and uh, well uh, you don't need to <laughs> have to say to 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 code too, mu too much no in this case so you can get the code no uh, here still not but well let's let's start uh, you give a, a, name to the to the model this model later on will be automatically logged on the model registry here you have the model registry we will cover this later de foundational model, the, the base model that you, you only uh, in this uh, option you only have uh, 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 Google models. Uh, later I will, you, I will anticipate you uh, how to how to use, for example, Mistral or Llama or other models that are in the, in the model garden. But today we will use Gemini. The region important only if you had to uh, you, you you had your data for training in a in a different region. Just be conscious of that because the model is accessing to a bucket uh, to to read the the training data and the validation data and also for logging purposes. So uh, you you try to to keep this uh, in the same region, not. Uh, no té uh, in different regions, ja estu avoid són extra cost o uh, moving data across regions, and a vaccine option number of examples rate multiplier. We go continue, uh, I give you here uh, a link to the documentation, so you can take it as well from here and it's explaining you how to prepare the, the, the data set to train the, to fine tune this, this model. Uh, to prepare a JSON lines uh, file which essentially contains the prompt, and the response. Eh? Okay, uh, you can prepare a specific data set for classification, summarization, extractive question answer chat. And you have some examples how it had to be. You, you every, every sample contain a dictionary with messages. In principle, uh, is done in a zero shot prompting. Uh, theoretically, you can you can uh, prepare as well uh, data sets for few soft printing. Today we will cover only zero shot. And then you you had here role uh, system. This is not uh, uh not really necessary. You will see now that the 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 uh, well. Uh, it's not really necessary. You can apply this uh, collectively uh, in a in a sentence. Uh, the instruction model, and then you have a message that is role for user which contain the text that in this case you want to classify you want to summarize etc and you have then on the uh, the model uh, what the, the model uh, should answer in this case is the label uh, we are doing supervised classification uh, yeah pretty simple to prepare prepare that no um, what more uh, we had some samples eh here you here the link as well i'm pointing this to links here on the on the notebook later you can take a look so if you have access to your account you you will be able to access to this link this is public eh uh, this is uh, examples of datasets eh we are going to use for these examples all this stuff is eh uh, Is public access, but obviously you need to have an account in Google, and then we use these two files. One is the Gemini Pro evaluation and the training. You can download it, or directly you can access using the URI directly here. I have. Uh, we can use. Let me show you how to use the URI. You take here, just yes, here, yes, y yes, util, you, Yuri, you can take that from here. Up to the end, copy, and just paste here. Oops, sorry. Ah, no, sorry. Here, uh, this, this, in this case. Ah, no, sorry. You have here, exactly. and then once you have here the uh, the link uh, is de uh, checkbox become green is uh, you have access in here in this option you have a, a file in local and you have loaded it let me show you to uh, this we have to to remove it you just take a, a a file let me show you i take it from my downloads and then uh, just in this case you need to specify a bucket in your account in this case i take that one training data and yeah in this this uh, bucket that you choose uh, you have to have real right uh, access and again as i said you before be careful uh, where is located this bucket uh, try to keep it in the same region that uh, you are going to train the model uh, because it's not as I said uh, the, you are going to move data in between regions and this has an extra cost which well you can it's, very, it's preferable avoid this this problem no and the enable model validation this is just uh, you can choose as well here a, a location where you have access or directly you check here you just provide access to this other example gemini pro pest eval sample you take the copy the uri and you just validate here blocks dashboard. Eh uh, now you have uh, the data eh uh, the training and the valuation, you set up the pa de few parameters that we had we we can set at eh eh for fortuning uh, and it's get start tuning, the start the process is again everything managed by Google. And uh, later at the end of the process is going to register the model in the model registry. I will I will show you. You can take the code here if you want to prepare this. Take a while, but you can create a a, a notebook. The, well, sometimes it's taking a while. so Yeah, it's because here we are uploading the the dataset. Yeah, but again. here you can take away, uh, a, look to the to the code yeah let me probably is better to close this let me close uh, but well you can get the uh, you get here the code you can open up python collab uh, and uh, review uh, it's probably better to remove the, the data sets because it's uh, automatically uploading all the samples on the dataset, set and this causing that we're to, refresh the, the the, the the screen is taking a lot of time. but yeah it's a, you can take code that they, you you will need to generate generate just Then you get a start tuning, uh, start to do the process, and uh, again, let's, let's start again, uh, to model, One second, test two. continue, yeah, exactly. we cannot do, you cannot generate that. Okay, I will, I will try to generate later, uh, uh, the, the and put the, well, the example in the, in the repository to, 7T callusel well what is the necessary code to to do this uh, simple uh, fine tuning once is finished you will get something ladies let like you see here uh, the pre the initial model i tried is uh, I, i did uh, for the previous video i afloat in spanish uh, i i finish it uh, the fine tuning with gemini pro and then if you click on that you get the uh, some metrics of the training process so is uh, the loss is getting better so here is the validation metrics it's getting 82 percent but not uh, not fantastic metric But well is uh, you will see here here it is this editor. so you it is the an example of the of the dataset this is the file that we are using for training so you can see here every every record is containing a a a single key vesicles an messages you have the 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 message for role user and the message for role uh, model you can check here eh, uh, eh, uh, de messages eh, uh, de, uh, position 0 y messages is de uh, de message for the role user which is the, the, the text that want to classified and the uh, position 1 in the same record is the what the model answer this is the label of the text allergy immunology If you check uh, the classes we had all of are related to some medicine uh, health documents. I yes, say uh, this is the the no uh, the data set uh, prepared by by Google. And, and yeah, well. <coughs> so you see here the output, uh, the metrics that were collected uh, during training. This uh, uh, statistics about the, the data set use and the details of the model register, how long took. Take a look here, it was around uh, about one hour, 35 minutes. Uh, that was the, pro the, the, the tuning job, the model name that is in the, in the model register. We will take a look now and the, the the link to the tuning dataset this is the logs of the experiment de uh, parameters used on the, the validation dataset if you click on the model you go and access to the model registry that you have here your model that okay? yeah, like in any other technology like data or SageMaker or a uh, Azure Machine Learning Studio, it's pretty similar, con exactly the same concept. Uh, you have a, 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 model registry where you essentially have different versions of your model and uh, well you can deploy this model now it's an endpoint uh, uh, and all the traffic is uh, this is done automatically by the uh, tuning process is automatically a model uh, to an endpoint uh, okay? and all, all the traffic I will show you now uh, how to do this uh, in you case that you two models for example no you have here the, the deploy another model so everything is uh, is done automatically by this process sorry. Suppose that is what prediction online prediction. Okay. Ah, exactly. The session is not uh, Asia Pacific. Exactly. So we have an online endpoint. This is automatically deployed uh, when uh, after fine tuning the model. automatically the process uh, creates a, an endpoint and, and you can uh, essentially test it either via um, uh, using the SDK or you can use here. Let me show you. If you go to the model, you can essentially test here. Either deploy, deploy to an endpoint, we have already one deployed, uh, or you can go directly to the UI in vertex AI Studio and start prompting or sending instructions to the model. We are gonna do this via code. So we essentially is exactly the same that. how we did it with language models or with multimodal models in vertex ai we import de classes generative model par and generative models all these uh, classes we need exactly the same as we did for for the others we load uh, our credentials de service account project and location just in initialize the de model We create a function. This is pretty similar to what we did before in, in, other, in other videos, just using language models or multimodal models, exactly the same. We generate generation config, safety settings, exactly the same. Generative model, but now instead to point to our Gemini Pro, Gemini Pro 1.5, we just use our uh, model. This URL is from the model registry. We send instruction and uh, we should set, set the instruction eh uh, existing uh, instruction we, we can set a here the the classes uh, to to what you you, are, you want to classify the de text or you can include it as i did on, on the prompt here i put the classes on the prompt but again you can't do it as well on the existing instruction this way you said tokens on on the prompt Uh, here I pre um, we create the, the object, the generative model object. We start the chat and we send a, uh, send a message to the model. The response is returned. This is a simple function, uh, similar to, to what we did in previous in previous videos. We create the prompt and we send the the prompt to the to the to the model. the model answer and provide us a class for that model according to the classes that we we had and we used to train to fine tune the model. And in, like in other cases, uh, we just receive as well the metadata for the number of tokens we use, etc. The uh, safety de uh, categories or the sa safety scores just si you want to to filter de the, the, the answer of the of the model okay uh, as you see, pretty simple uh, not uh, very complicated uh, you can fine model uh, create a fine tuning model from a uh, Gemini proof very, very easily. You don't need to, again, practically not code anything. You just, uh, once you prepare the, the, the data set, uh, two, three clicks and that's it. And you have a model ready to go and also ready to test. Uh, Angel, next time uh, we will go to the model garden. In the model garden, you you have access to other models. If you go to foundational models, you can choose here not only the Google ones, you can use also cloth models, Llama 3, Mistral, Mistral, or Code Llama, both Llama, Llama 2 Quantified. Roberta, oh, there is uh, pretty good stuff here. It's slightly less than, than what you had available in, in, in Azure Machine Learning Studio, but well, it's a, uh, in comparison with what they had three months ago, they include a lot of models. They are, they are doing uh, here, in, in, in including a lot of, uh, a lot, especially now they are uh, public models a uh, a uh, available before 3 months ago when i eh uh, uh, i a float the, the first video of vertex AI, had models were not available and then you can you have this view uh, all the models you can go to which ones are fine tunable and tax-specific tax specific. can have also tax-specific uh, organize uh, the models uh, using uh, uh, or, or selecting the tax uh, for what you want to specialize the model. we will take a look to that uh, in the next video. let me check something here. Mistral, ia, ywch hir. Ia. Pretty much the same. Deployment in Python. Ok, da sol, eh, da sol, let me just take a look to if i miss something. Uh, no. Uh, the only thing i later i, I will upload this uh, this uh, notebook to the repository. you can take a look in your local environment. Uh, you see that you can change it, create your own data set if you want to train it with a different uh, data set. Yeah. It, uh, you can take even something that uh, is available in Kaggle that, uh, for example, I use in, in, some of the previous uh, videos uh, where I do uh, the same activity but uh, with the Flantify I was using the uh, Atify model for, for doing exactly the same but with other dataset that is uh, public uh, available in, in, Kaggle or, uh, well, if you have something So another activity you can also prepare it as you see is very simple. Uh, how to prepare it? Uh, nothing special in any case. is just uh, create uh, the the message uh, for the user and the message for the model with the with the class or the summary or the uh, extracted information or whatever. Okay, that's all. I I hope you like it. Eh? Uh, I find it interesting and informative. And I used to say, you like uh, the video, give me a like, subscribe to the channel, and share with others you find it interesting and informative. Thank you very much. See you soon.